¿Cuánto tiempo puedes pasar sin hablar con nadie? Día 1. Todo está en silencio. Tu mente se siente tranquila, incluso agradable. Como apagar el ruido después de un día 3. Empiezas a hablar contigo mismo. Pequeñas frases, pensamientos en voz baja. Día 7. El silencio ya no se siente cómodo. Tu mente empieza a llenar el espacio. Recuerdos. Semana 3. Las palabras se sienten raras. Cuando intentas hablar, tu voz suena extraña incluso para ti. Mes 2. Un día intentas hablar con alguien, pero algo se siente diferente. Tu mente se queda en blanco. Las palabras están ahí, pero por un segundo no saben cómo salir.